O le feiloaiga lenei a Talafou ma matua o Alex Brown lea sa taofia i le falepuipui tafaigatai moliaga o le 405. O Alex sa taumafai e sosoleese mai ma isi alii sa taofia i lalo o le vaavaaiga a leoleo. Peitai, e le i sao le latou solaaga. E toalima i latou e le i sao mai fafo mai le sela, ae e toalua i laua na sosola mai ma sao mai i fafo. O le aso 29 o le masina na tea nei lea na taumafai ai i latou ia e sosola ese mai le falepuipui Tafaigata. O le vaiaso na tea nei na faatalanoa atu ai e Talafou Alex ma se tasi o alii sa taofia ma faamaonia ai na faia faaoogalima ia te ia faapea isi alii e toafa lea na taumafai e sosola ese mai le falepuipui i le aso Gafua lea, aso 29 o le masina na tea nei. Na ia taua foi e lua aso sa loka ai i latou i le pasima e aunoa ma ni lavalava. O lea ua faamautu ai i mau a le tama ia Sooau, ma ia taua ai e moni ma faamaonia ana tuuaiga sa mua'i faia faasagi le toese. Mataupu foi lea, e le o se mea na faapea na te i ua ou nofo nofo fai. O le mataupu foi nei ou te le o faia ma sou fefe le mataupu lea. E le faia ma se fefe, e le o faia taumatea foi pe fai tau autago le mataupu lenei. Leaga o lea e o le mea moni lava, a tuia lou vae matua, e logo mai lou vae matua e tau lou fatu. E faapena le lagona lea na ou oo ai i lou atalii. Peitai, sa matuai teena malosi e le pulega o le falepuipui. Ua i ai lava ia ia mea e gata ai le faatinoina, ma ua malosi lava le Tulafono. E oo lava i sou i sou po se isi, e molia ai lava oe, ma ua ua malamalama lelei ai ia alii ofisa, e oo foi i pagota. Afai na tupu le mea lena i ia aso, aua ou te le o mailoa i ai le tausaga sa i ai ia le tuaa o Alex i inei, ia atonu ai o ia vaitaimi. Ia a o le vaitaimi nei, ia ua taumafai lava ina ia foloi alafua. Na tautino Alex ua ia solia le Tulafono, na afua ai ona molia ma taofia o ia i le falepuipui. Ae o le finau a lona tama, o le taumafai e sosola ese mai o se tulaga e lē tatau ona faia, ae a faatino, e tatau ona toe molia, ae le o le faaoolima i ai. O le tali mai la a Tafaigata ua talitonu Sooau, o lo o taumafai e ufiufi le mea moni. Tautino atu a le faafofoga a Samoa, la e fai lava. A lea ua tautino lou atalii i le faaoogalima na fai ia latou. O le sui atu a le sifi, fasi. Sui atu a o lea sifi, fasi. Aemaise o lou atalii lea na matuai tilotilo i ai mataotaofia o fasi i luma o faitotoa o potu ia. O le faamatalaga la a le vaopolo lea na aumai, la e faafofoga mai ia Samoa, afai na tupu i le taimi na i ai le tama lea, o le taimi nei e le o toe tupu e oo lava i se pai. O le faiga lea o le tala a le vaopolo, la e faamasino mai le atunuu. A o lau tala lea ou te fai atu i le tala lea, ua matua faavalea e le Sui Komesina le atunuu. O lea ua i lima o le Ofisa o le Sulufaiga le mataupu, ae na taua e Sooau e le gata ai i i ana taumafaiga, ua tatau ona taofia lea faiga o lo o faia i le falepuipui. Na faafesootai atu e Talafou le vaopolo mo se tali mai, peitai na ia taua o le mataupu ua suesue nei e le Komesina o Sulufaiga, e le toe oo foi i ai se faamatalaga. E le i tali mai foi le Ofisa o le Minisita o Falepuipui i fesili na lafo i ai e uiga lava i nei tuuaiga ua laga ma finau i ai Sooau faasaga i le falepuipui ma lana pulega. Jackson Manutafa mo Talafou.